And remember, in the event of an evacuation, you must follow the cabin crew instructions, leaving all hand luggage behind. Recuerden, en caso de evacuación, deben seguir las indicaciones de la tripulación y en ningún caso deben llevar consigo su equipaje de mano. Thank you for your attention and enjoy your flight with Welling. Muchas gracias por su atención y disfruten del vuelo. No comentan para el internet. Pues abrazos, por favor, hacia abajo. No, ¿algo? Estoy grabando cámara, estoy grabando. No importa. Te voy a grabar a vos. Ay, no, se borra We will la now be cámara. dimming the cabin lights. If you wish to continue reading, please use the light in the panel above you. Por motivos de seguridad, las luces de cabina serán atenuadas. Si desean continuar leyendo, encontrarán una luz individual de lectura en los paneles superiores. Padre, y vuelvo a grabar porque si no se hace muy